Hi mayam, good morning. Happy yaoshang. Echathoibidi ko sida kaino taw leirame. Ma horen mi thomnaba. Kanna kaino tawri. Echathoibidi am khalo. Happy Holi. Happy Holi thoi thoi. Sise ngarang da echathoibidi sem sari nebako. Ado mayam sise ayuk khoji ayung anta kari kari mi thaba ingang lo shanarako matamda adu kaino oire adu thoknara inebako yaoshanggi. Adagi angang macha mayamsina ko yaoshanggi nganna agi tumena ko angang thadokre moi kari kari sanareba ko angang jinju ko moi sidadi pung khara dum thaba ingang lo shannarakpadagi tholakpaduna horen pung ama ani ahum adai bu tawduineba ko adagi echathoibidi se ngasai yung antadagi chatkhare sanaba adagi miyam kaino tawbudi jeng ko isingga je ta moi angang ma party je ko pulup bane tawrije rangje araibaga isangduineba ko aduga isingda kaino tawra kholaga haijanabi sanadoine dai khaga dum thokpa honare miju adagi laktoin teksanaba khotpa adagi aidi mu yaoba fangdre mayam mit kaino tawbagi aisi nungaiteba ko thokpa abe nung kari kari tawbudo adugi nungaitadana aidi yaudre handakti mamangda yaubadadi dum phajana dum pangthoeba ko enjoy tawe ado handakti moi yaudaba nungaite moi mayamse kaurineba ko lao yause na adagidi kaino tawbudu kauthodana ko adagidi mit nungaitaba daije yaudre mathangda phajana yaudre nanggaije nanggai dance tawba adagi haraubanazu loire adagi moije adagi sida laiba mijingju ko hadi mai dance tawningba adagi music tape tharaga taweba mayam sangba adagi ina music kari yaubudo copyright lae na lawthoga matek su memory heng echathoibina chawraganda madi mana gyan tabaje handak sina ko handakki ma yaoshang yaurise sina ma khwai gyan taba jahidi khara dum gyan taredana ko khangbodo oiba adugi aina video senamjalaga su thambane mayam ne memory soi haunaba na adagi mi se loi shannareeba ko yam sangmane ina video se do mate amatang memory oinaba na ina sum namjalaga thamakpane ado sida mi kari hoigi kaino loirakpagi loi shannareeba adudugi wairam sitpa sengma ngasai tawiba mayamdo adudugi hauji sitpa sengma kan tawrine mayam sida kaino tawri jingje adagi angang gari pura sabanasne de moina langba khopa tawramba mayamdugi mo hauji sitpa sengba loi loisalamaga loinaramaga mu changduneba de angang jengdu asigi syntax amadagi isingje dum echathoibidi loire haiba adagi bucket si ising yalaga tharaise rang color je sangaga moise puraineba amuk haijanadana khotana loisanabani ko moina tawrise ado mayam video sai matang swaida loisilage ko mayam bye bye mayam